yo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igekonya ebintu au aseli kulibigo kona ngumuguko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa site company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma cyobwaga chichingenjo chonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa site company au egati ebintu binde binge byobwaga mwigo mbabwa boards buna chiricha MDF egati ebintu binde evinge asinse mu ebintu bya nyumba nkonya bale mattress chechingenjo chonsi nabigicire cheche size au mbabwa chitangi cheche size au nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechinge kurwa site company au amasi ya mandasi kurwa site company au ayayokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igaba bwato bokorera obuya chingatoko bule bintu asetukeye mpabwa the customer care yego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igaba bwata chigali ekyo chikokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igaba gutuka ime yo mu cyobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cyokisi asamange bakiresi mbwetera sete namba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera sete namba 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. One Yakegima mwancho mulindo cha tigacheke kumichoka chirage chinsenye chimarogo bayale kulenda senchera yabenekima litwira lero ngomugo twanchera tolete kyunga chinse chiga eyemo aseyemo namagayo kobera na intu kurtwa chage tege ikaro ababwati nkurase University ya Kisii bakora no Vice Chancellor we University Professor Nathan Ogechi abayigono mocha olingete council botenere we University ya Daktari Sarah Ruto abayigono Professor Getange twakwanira mangana lengete borai nabayigo botenere we University ngaki bakwe aligania bosi we graduation na gusomo yegabu ko bekere gutabarko litskolia ankyo ya masemo kurwase University ya Kisii kolende kyonga senchera ya beneke manchenkoro ko brand saginisena akurasomo le manyiro ninga koro kwa Wilson Makori chinge kitoko chaka maya korwa sumoche obosongo asege karo kyabwatana bagyabalembe kahawa ikikranwa no moli kito Daniel Ontiri igagotumanyia balembe kagwa semo chobosongo ko sase county ya Kisii iskulala nego bimberana asege karo kyabo kyomwereke kumagi gosieko mwaka asemana baboliye serikali weso kelimo lyo kana kubakonya elikonyora enibo erengete ekibako nibo erengete ekemelikia nabayigo kogenderera gusira amagimabo akerali skorobotirwa senchera yobwe krinkrasumulikito Daniel Ontiri ase ikaro ekyo kyabaletamo abalimi bekemeli gyekawa kurwa sarongo rwogusi egati yabo kurase county ya Kisii nelia yenyemira uyokoleka ime yobogatagati bomochi obosongo ime county ya Kisii ikalikiga nigo kyalengete koeneke bona abalimi basemiwe nagotebigwe igoro yase barure asebale na sebagocha asekemeli kyo boigo gosomero igoro yenchira kibese cyatumeka asika kyo mwako yo moetere unencheremo yokoendera ko basegeta asobulimi lero twabwate cheno meeting yabalimi bonsi bakusi otwali kukuonera igoro y'obulimi bwaitu bwekawo okwana chinga kecho abateneri abagani bagokera egetambo kerekiga nakogendera kobeka amabolyo ocha serikali kweneke buna yagendere kubasi asingencho yabo bisa ababere bakwegeria abalimi igoro buna balekinie nabuna barakole obulimi bwekemeli gyekawa hasinchira yekirero challenge burukarenji arenge kechiro mondo yoko koneria pero ranji beza goranaki ago kwara kiri bono protare tu arusio bone kaweto to konyon direct kwanyoni echinde direct diseli echinde ngaki igori ya tarire ligia ne serikali ya itongima eye county ne serikali enene
yasomeria abana asense mwende nigo batebuna gutumika wechi machine chinkoro igati abo ichaguretwe umwaka weri wemo chimikianda na 50 nigo byabere gati y'ebintu biri byagendere kwirania oburimi no gosegwa gwekemerie keiga na baru kubolia boigo kwene kibuna banyolerwe chinya ilio kwegendereria etokonye digital weigh machines ejicha kisasa etubwate kircha analog kircha kale okonyora ya salekire ekerotubwate processing go ikanarete iko kircha 1950s 1970s igo nonye nerigesaria ito quality na kiego chiacheranse igo 20% ite guchikoba nyinge weterase ebintebi onseiga na semere bulio yagendere kubekwa asoko ene kebuna ekemeri kiga kyagendere gukina nechinga kicho abalemi basegetwa kugendera kubwatira obalemi bwekemeri kiga koboko kurubutirigete seni kyegetembe kurega yakegima muri kito Daniel Ontira sorobotirwa senchera yobo ikirano uko yenda tuzogochera ya masa ya kurasa mubagani o Camel Park kunende chinga kichecho ningo kumanya bonchire kurasa chiro ya Mugonga eliskwela nigo beso kya senchera ya benekegima nagutugutira ngambalo chuwa na bango onye serikali ya county ya Kisii ndiro chuweso kya na kubakonya asoko kine birango byechire yunatumanya muri kito Isaiah Maube. Siku ya leo tuko hapa tukifanya maandamano ya ukweli kwamba tumenyanyaswa katika mji wetu wa Mugonga. Kitu cha kwanza, licenses, invoices imekuja mwaka huu ambazo siko 3 times kwa tukilinganisha na zile licenses ambazo tulilipa last year. Kwa hivyo tunauliza hizi licenses kwa nini zinakuwa mara 3? Wanachama wangu wengi wamepiga makelele wakicomplain kwamba mwaka huu license imekuwa juu sana. Na sisi kama wafanyabiashara wa Mugonga hatutakubali kulipa pesa yoyote ambayo inasidi ila tulilipa last year. Jamani wetu huyu awaje kuwa intimidated, tumekataa. Tumesimama nyuma yake. Tumekataa, mnataka jamani atolewe. Hakuna. Mnataka faisi jamani akuje. Hapana. Mnataka wale walishindwa wakuje. Hapana. Mnataka nani? Jamani yake. Jamani sabro nyasani. Ndio tunataka. Na wale wote na faisi yake na wote walikuwa. Hao wengine wacha wapumzike. Kama tukatae matusi, mambo ya uchafu. Acha tuambie gavana saa hii. Usikize kilio cha watu na wananchi wa Mugonga. Namba 1, uchafu umeenea sana katika mji wa Mugonga. Uchafu si umeenea? Chema nasimamia masoko yote Kenya mzima. Mimi nakuomba kwa hisani yako unisaidie soko ya Mugonga. Wakati nilichakuliwa ngakuwa chema ya Mugonga, tukiku na watu wengi wale tulichakuliwa pamoja na hao. Tukiuliza kitu wanakataa. Tukiuliza kitu wanakataa. Bwana biashara wakasema kwamba hii soko ya Mugonga itavungwa mpaka watengeneza wachenge. Togotigana na ingoko irabo igo ikasa bonchirire bechiro ya miruka yugo toka se county ya Nyamira asorobiri skolero beso kya senchera ya bene na gotewa mbachwa kana ebango chinka kiboigo omori kito polkapo kara batalera na gotwarga ne roboti rokubwati Gunyaundi nyausi kurwe chiro ya miruka Nyamira county as representative ye county ya bantu bali bakubata challenges yonda itogoteba igente kamoiga twatebire chire gendere kiagira twaletire gasara guteneni chibeza chitu cha kurwa out account bone yanyoliro butaka because of miruka chibeza cha miruka chiwenete chikoli chiokolega si miruka na nitugite tokwarwa magendero miruka tumago saba tokwarwa marengendero chibeza chikuru isiko teri boronge ne chibeza chiri chetu chiko chukuruga na chikoira na chikorosye chire miruka ebintu birito kwani berozigwe egere togendere totebenga miruka nkoendere akera to ukana nga chibeza cyo gutebororo nga chibeza chikorwa chigo cha gukora magendera miruka gose nga chibeza chikorwa chiwakana bakwarie gasu ba Nyamira county yes ko bakuru miruka imaye goteba miruka tige choge miruka egendera as usual na ande toro musacho gutenenia within the reason si atotebie why and how ne omonto tabwati shiringi bero mubuko toko egwenusi
akero bwata 100,000 no sabayo 10,000 yokwe immediately echire ntoteke chibeza chikorwa isiko chichoro chiribago choka abantu bali bakana chiro chisiko egere chire yagachu twanyore ngamaene chibeza konyore county ziratomerwa goike county yatumira chibeza yama otokora magendera lyandoza otwatebetanga after few days back street chiremwe ne chipara chiri chigotabanga chitaguru none nyumba yane etagurwe egere enchirebe ororo egere naria magenda rabe ikiara ntogutenie gasi tusalie account yetu tusalie chiro yetu emanye koru orege isiko ekara ya enda isiko twanyora intu bali twagaje tengi twanyora ikiara ninyagaje toro ni mbate premises chingi ya mono abantu bamenye to bakongakana ngai bagocha ngai nguchikonyora chibese icho injena akorire onatebanga miruka echo egenderere amangana abantu bande karakira inwe kana akore byetu miruka egenderere Dominic Angweni Oyaro buno mokolio ebiasara miruka twaligere twanyore nga miruka nkolu story ebintu ebinge echo gegenda una kawaida mochogyo nde bwensi pyo koirwe kiara no tole mega yago kokwa na tole noni nanaba ne serikali ende yonsi ya Nyamira ere ime ya Nyamira county muntu nde bwensi pyo koire gwenda emukirwe getambukero tumanyo mochando kiabwate na miruka tiga miruka etinende kwa nga miruka igo kwa niaba ya management ye chiro ya kamati ye chiro nabantu bamiruka natabirenga guchakira mambia echogege enderere abanyaye wikeri echogonja akora tu abantu basangirite kibesa lakini basangiribuye igo kwa kanya tutaratangasa lakini watu watanga service yaringa guchakira mambia echogege endero gusangirirwa ase chiro ya miruka na ndengo saba abantu batu aromorembe echire tu aromorembe kana bangina bagochombare bakaba gotu ba oni bintu buya nde bayira no buya egero morembo borro inere gasi tu twachora tumuna Uyakigima korwase county ya Nyamira 46 ango korweka 047 ase county ya Nairobi asomoliki tobogongo nyokanya otumanya nigansema amenyi korwase nseme yo anene mona bagusima menyata somuchu Nairobi besokina kuri birengere byabo igurisu kwe mwako yoga o 2024 Rieta ngorwa Jose Magara koru gusi kisi county tutaitu kari tobena ba mintamo uchumi yakongire esekare ya Ruto muroje na kija kore biashara ya kore economy ya Kenya igo bebise biashara mbesa rigete lakini aso bwenge nangu ikaturoro tobena ba minto nje mnamanyete sukukwe arengeri tukolio gosarekea na ba mino nyaso mo kuiboru kwa Yesu lakini eseli chimwe ya Ruto ya gari bono noje ne biro tole tokeo ndo toko na Nairobi ya ndiko nyosa to ekene atirana gato ando chikole mabono no Nairobi abono no musigo goto mugocha mabuta ale igoro me bole igoro ko chikoro siri 200 njiri goisana no nenda bono tutokora etogo sabo murayo yo muna tokoro mwako na twatorengereria sensa me mabuta ebinde mabuta tere mukaka ligo toka ligwaka mtu na ritotegemete na tutajite sukuru twensi to sawame bono no tutegemete seri toke Jezo sabo kwa zetu awote tokonya na toimokani ne magusi na wami toka bwato muchara ro ito maata alikuwa kulima para mutura ro